sõitsid ? Lähme üles , lasen täis , tulen alla . Tuled alla . ja praegu veel naeratan . ei karda või ? Ei , praegu veel naeratan . hakkas karjuma või ? ei tea . ma arvan , et siis kui kuppel lahti läks , hakkab kindlasti karjuma . ma arvan , et hakkab . no läheb hästi või ? no loodame parimat . esimene hüpe ikkagi noh . korras . jälle valmis . jälle valmis , tubli . alati valmis . jah . juba kõrgemal kui 40 ja ikka läheme veel . kuidas oli ? kuule , mega lahe tegelikult ka . keegi ette ei tulnud üle , oli kirjutatud . aga kõige ägedam , ma arvan , et on see , noh , kõige suurem adre , kus muidugi õnnik sealt välja hüppas . mega lahe . tubli . käib tööle ka .